Ég spyr mig hvort þeir bandamenn sem leituðu eftir gjöreðingavopnum sem innihéldu úran hafi ekki sjálfir notað gjöreðingavopn í árásum sínum með úranskotunum. Myndin Deadly Dust eða Banvænt Rík fjallar úranskot og úranvopn sem bandamenn hafa notað frá því 1991 í Írakstríðinu. Og þeir notaðu eiginlega í öllum sínum styrjöldum. Það þýðir að þeim var ekki bara beitt í Írak 1991, heldur einnig í Kosovo 99 og áður í Bosníu 95, síðan í Afghanistan 2001. Þar var GPU 28 og 31 sprengjum mikið beitt. Síðan 2003 í seinna stríðinu í Írak og í millitíðinu í Sómalíu og í Líbanon. Eiginlega allstað þar sem bandamenn eru. Til plítið uranium eða rýrt úran er eiginlega úrgangur frá kjarnorkuiðnaðinum. Það létt geislavirt og baneitrað eins og sérhver þungamálmur. Eiginlega veit maður ekki hvað á að gera við þetta efni. Til eru 1,2 miljónir tonna af því á heimsvísu og það eykst daglega. Því var það náttúrulega gríðarleg uppgötvun fyrir hernaðarhönnuðina þegar þeir fundu út að þegar maður lagar úr þessu svona málmstaf og skýtur honum síðan, þá fer hann í gegnum sérhverja hindrun og við þann mikla núningshita sem myndast við það, kviknar þetta rýrða úran af sjálfu sér og brennur með sprengingu. Það þýðir að þessar sprengjur þurfa eiginlega ekkert eigið sprengiefni. Hér höfum við fundið skriðdreka sem hefur verið skotinn með rýrðu úrani. Hér er eitt í turninum og annað hérna hliðinni. Og ef við mælum þetta, þá slær geislavirknin hátt á rauðasvæðinu. Euromil, stéttafélag evrópskra hermanna, hefur lýst því yfir að þessi vopn séu hræðileg og krefst þess stöðugt að þau verði bönnuð. Þetta þýðir að stéttafélagið veit hversu hættulega þessar sprengjur eru. NATO veit það líka, en setur sig upp yfir óskir fagfélagsins og beitir þessum vopnum áfram. Þegar ég var síðan fyrir utan Basra og sá börnin leika sér með þessi skot, þau máluðu skotin og notuðu þessum dúkkur. Þegar ég sá síðan eitt af þessum börnum deyja á hvítblæði, fylltist ég miklum grunsemdum. Gunther fór að gruna þetta í Írak 1991 vel að merkja, að eitthvað væri athugavert við þessi skotfæri. Hann óttaðist að þau voru geislavirk og sennilega baneitruð. Ég lét flytja eitt skot sem fannst í Írak til Berlínar, í farangri diplomata. Ég vildi staðfesta grunn minn að þessi skot væru geislavirk. Ég lét rannsaka það í þremur háskólum og þar að meðal í Humboldt háskólanum í Berlín. Þeir sögðu mér að það væri baneitrað og geislavirk og þeir vildu ekkert með að hafa. Þeir sendu mig í tækniháskólan. Tækniháskólinn brást alveg eins við, þeir sögðu, við viljum ekkert með þetta gera, farðu frekar í óháða háskólan og talaðu við geislafræðistofnunina þar. Og þegar ég kom þangað það sögðu þeir, það er föstudagur, við viljum ekki fá þetta dót, komdu aftur á mánudaginn. Ég þurfti því að fara aftur heim, þvert í gegnum Berlín og síðan að fara aftur á mánudaginn og þvert í gegnum borginna með skotið. Það voru mættir 16 lögreglumenn sem vildu taka mig fastan þegar þeir voru búin að fá upplýsingar geislavirkni skotsins. Síðan kom sérsveita lögregla í hlífðarbúningum með sérstök ílát og sögðu að þetta væri baneitrað og geislavirt. Og þeir handtóku Gunther vegna þess að hann tók þetta eina skot með sér til Þýskalands og þeir dæmdu hann til að greiða 3000 þýsk mörk í refsigjald fyrir að leysa jónandi geislun úr læðingi. Ég hafnaði því og þar með var ég handtekinn. Ég þurfti að vera 5 vikur í fangelsi
en þar með var sá grunur minn staðfestur að þessi skot væri geislavirk. Þetta þýðir að 2002 staðfestir þýskur dómstóll hve stór hættuleg þessi vopn eru. Þegar slík skot hæfa skriðdreka, þá brennur rýrða úranið í þessum mikla hita og verður að svokölluðum nanoeindum, sem eru 100 sinnum smerri en rauðu blóðkornin í mannslíkamanum. Það þýðir að þegar maður andar þessu að sér, þessu dauða ríki, það getur sest að ávexti eða korn, þá tekur maður inn sem næringu inn í líkamann. Og innan líkamans, það er einmitt svo hræðilegt. Getur það borist út allt, í öll líffærin, það kemst yfir í legkökuna. Við inn öndun kemst það beint inn í heilan og festist hvar sem er. Og alfageislar skína þá eins og sólin yfir nágrannafrumurnar. Þar með geta komið upp litningagallar. Það þýðir að genetíski kóði mannsins getur breyst. Með öllum innum hryllilegu afleiðingu mannsköpunar. Hérna er til dæmis mynd sem við tókum í Bagdad af barni 2003. Læknirinn orðaði það svo að barnið hefði fiskamunn og fiskaaugu og hefði hreistraða gagnsæja húð. Það átti engan möguleika á að lifa af. Fyrir tveimur árum tók kollegi minn svipaða mynd í Kabúl, eiginlega miklu verri en líka með fiska munn og augu. Ég get sagt þér að í Írak, bæði í Basra og Bagdad, fekk ég innsýn í helvíti. Og mér finnst að í Afganistan verði þetta bara verra. Barnið hefur öll líffærin í húð pók á bakinu á sér. Hér eru afbakanir sem maður getur varla ímyndað sér. Ég verð að segja það, þetta er alveg hræðilega myndir. Þar með fekk ég staðfesta greiningu mína á hvað þessi skot geta haft í för með sér. Í fyrsta lagi niður brot ónæmiskerfisins með auknum sjúkdómum af völdum sýkingar, sérstaklega vírussýkingar, síðan krabbameinsmyndanir og hvítblæði, truflun af virkni lifrar og nýrna. Síðan veikindi af genetísku tagi með vansköpun á nýfætum og síðan fyrirburafæðingar og fósturlát, líkt og eftir slysið í Tjernóbil. Við höfum langa ferð fyrir höndum hvað fordæmingu á þessum vopnum varðar og líka hvað snertir skaðabætu til viðkomandi þjóða. Ég get talið við Palestínumenn, Miðausturlöndin, Balkanlöndin, Írak og sérstaklega Afganistan. Maður þarf að fjárfesta marga milljarða dollara. Bara það að hreinsa vatni kostar 200 milljónir dollara á ári. Og bara að eyða menguninni frá brúnum yfir Efrat myndi kosta milljarða. Svo lengi sem við draugum ekki þessa glæpi fram í dagsljósið, þá gerum við okkur segum þöggun á þeim. Þá getum við ekki talist réttarríki. Þetta eru alþjóðlega afbrot, stríðsglæpir og þeim verður að fylgja eftir réttarfarslega. Haustið 2008 kusu Sameinuðu þjóðirnar það hvort ekki yrði að banna þessi vopn. Og 144 ríki greiddu slíku banni atkvæði sitt. En fjögur lönd kusu gegn banninu og náðu þar með neitunarvaldi. Það eru Bandaríkin, Bretland, Frakkland og Ísrael. Írakska fréttastofan, sem eiginlega er fréttastofa undir náðarvæng bandamanna, birti vorið 2008 þær upplýsingar að 18 svæði í Írak væri ekki lengur byggileg. Það eru svæðin í kringum Bagdad og Nasaría og náttúrulega Basra, þar sem þessar hræðilegu skriðdrekar árásir áttu sér stað bæði 91 og 2003.
Það þýðir að í dag er viðurkennt að þessi svæði séu óbyggileg og að flytja þurfi íbúna burt. En þetta náttúrulega seint. Þeir eru búnir að anda þessu efni að sér árum saman og samkvæmt því munu þeir veikjast úr krabbameini og hvítblæði og deyja. Og ég óttast að það sé skipulagt. Að útrýma, að fækka þjóðflokkum, kerfisbundið. Það þýðir að fólk fær gena skaða af völdum vopnana og er ekki lengur fær eignast heilbrigðbörn. Og það sem við gerum þarna er hreint og klárt þjóðarmorð, hægvirt þjóðarmorð. Árásirnar í Afganistan í Tora Bora. Þetta er risastótt hellasvæði þar sem haldið var að Osama bin Laden héldi til. En í leiðinni er þetta stærsta vatns uppspretta Afganistans. Það þýðir að við sprengingarnar gerði maður kerfisbundið vatnslindir þjóðarinnar ónothæfar. Vatnið er eitrað vegna þess hve sprengjurnar eitraðar og það er geislavirkt. Depleted uranium munitions. God forgive us. Iraq, freedom. Rýrt úran, fyrirgefðu okkur Guð. Að það sé verið að frelsa Írak, þetta er okkar börn. Og þetta er vonska Breta og Bandaríkjana. Við þurfum að hætta að segja, þú ert vondur og ég er góður. Þetta fólk hefur steinhjörtu. Þykjast George Bush og Tony Blair vera kristnir? Myndi Jesús Kristur kasta sprengjum á börn? Við verðum að stoppa þetta. It has to stop, isn't it?